Samoa o maia te tātou tāpua i atu i le atua. O le tāpua inga i le atua. Ona pepese ai lea o Mose ma le whanaunga Israelu, i le nei pese i le li. O latou whaiane, o loo whapea, o te pese i le li, au wau matua manu malo o ia, o le solo whanua a toa male na tie ai, o ia lafo e ina i le samu. Te o tātou te talo, mo le anganga pai. Anganga pai ai, lo mātou whisoa soani siri. O mātou whātari atu i loa whio mai. O mātou puru naunauina laua whio. Ina ia e whātasi mai, tātou te tari sua whātasi i le sauninga o le a whaianei. Whātumuina i mātou e loa nganga pai ia. Ia tū mau mai ai laua whio le vi inga, ma matai e lawa fio le sauninga a whaianei, ina ia i watu le vi inga o lawa fio. Ona o Yesu lo mātua ri whaola, o mātua te talo atuai. Amen. O la tātou vivi atu i le atua, i le pese se lau se fulu malwha. Se lau se fulu wha le vi inga o le atua, o le atato vivi ai. Oh
faitauina o le afionga paia a le atua. O le tusi faitau o le nei aso i le tusi faitau aso a le kalesia. Maua mai le whengai tuai o le tusi o e soto a lona mataupu e se furu ma le lima. A mata on tātou faitau mai le fai upu mua mua e whaangata mai le fai upu e se furu ma le iwa. E soto o lona mataupu e se furu ma le lima. A mata on tātou faitau mai le fai upu mua mua e whaangata mai le fai upu e se furu ma le iwa. Pa fonga maia i le faitauina o nisi o awhionga paia alo tātou ali. Ona pepese ai lea o Mose malwhanaunga a Israelu i le nei pese i le ali wa lātou whai ane o lo whapea o te pese i le ali a wāu matua manu malo o ia o le solwhanua a toa male na tete ai ui a lafo eina i le sami. O le alii, o le toa lawa ia, o le alii, o lona suafa lea. O le moana, o fitia ai i lātou. O lātou o ifo i le mea loloto, pei o se maa. O le tele o lou malosi, o e le petia ai e na tūlai mai a te oe. O e tuina atu lou toa sā, o aina ai lātou pei o le kānu tungutu o saito. Tafa pe ane le na ita mai, o te turi loaina, o te maua atu, o te tufa le vete, malie ai lo loto, o te toa ai lau peru, whaseo tia i lātou i lo lima. Nei whaangi mai o motangi, o nau whiti ai leo i lātou i sami, o moto i lātou peo i kuru i moana sausara. Lea li ie, o ai ese o atu sama oe i le wāo atua. O ai ese o atu sama oe o le sili o na paia. O le matautia i vi inga, o le whai vāwenga. E whalo lolo au samsau, na whalo i lātou i le leli. O loa lofa, o e taitaina mai ai le neinu. O e tongi o lai nai lava. O lo malosi, o e taitaina ai i lātou i lo wafio anga paia. O nā tuatu vale lea, o matai o e toma, o ali ia mo api, e maua i lātou i le ngatete, e whawai vai lava o i lātou uma, wano nofo i kanana. E te whao atu, mai atu toina i lātou, i le maunga o loa tofi. Le ali ie, o le mea e saunia, e te awhio ai, o le mea paia. Le ali ie, o e whaatu muina i au ao. Ma le sifuru ma le iwa. Moana atu le solfanua o wharau, moana kariuta, moana
whamanuia mai le atua, i lo tātou whaitau, whalongolongo i ana whiongo pa ia. Ia tu mau atu i a te ia, lona lava vi inga, nei se iao i le whaavavau lava. Amene. O la tātou toi vi atu i le atua, i le pese e lima. Lima le pese o la tātou pese ai. Te o tātou wifo matitalo I luma o le atu. Le atua pai ai no mātou tamā. Oe ao le atua e vi ia ma vi ia e tangata umalawa. E o lava I meana e whaia,
e ifo matapua i atu i lawa fio. O wao oe o le atua o le tupu au ao. O atunu o lanu mangangana, o le langi ma le lalolangi. Oe o le atua ana nafi ma le aso se ia o lava i le whawawau. Poto lo atunu o le atua. E ifo matapua i atu i lawa fio. A wao oe o le atua o Samoa. Ka vai lawa fio o lo mātou atunu. Oe o lo mātou teitai. O lawa fio o le toa malosi. E manu malo ai Samoa. Mai taua mawhaingatā o le lalolangi. O lo whenga iai. Oe foi o le atua o le malosi o Samoa. A wale taitaina o lo atunu. I lana fo launga le atua. I le aso ma le aso. Pawhetai lo alofa. Pawhetai lo wanga le lei. O e whapeana e whaasoa mai i lo atunu. E ala i tō whinga. E ala i au mga aluenga. E ala foi le taitainga o Samoa. I so se tō whinga. Ma so se ala o aunanga. O lo puno wa iai. A wale manuia o lo watunu. Ma iona taitai. Taitai whale malo. Taitai whale kalesia. E atu tono nuu ma ainga. O matua. Ma so se taitai le tua. Wala mai iai lau whaasino manga. A wale taitaina o lo watunu. Pawhetai lo lato puno wai. Pawhetai lo lato ngā lulue le whalongolongo ki ngā. Ai whawhetai foi le atua i le malosi mai lau a fio. Wa au noa malo wa nganga pa ia. Wa mātou vai vai. Ma mātou le mawhaia se mea. Whawhetai ngā luenga le lei o lo puno wa iai. O mātou tangata le atua le ngata i Samoa nei. E whapena foi atu nu e mamao. Whawhetai lo walofa. Ta mama tina mātua lo mapu i whangalele. Whawhetai le ngā luenga alofa lo whapea na whaatino ina pea. E au na le atua ai maise o le atunu. Te sosoani ai na iau mātou mātua. Whawhetai matanga aluenga ese le malo. I lo lātou puno wa iai le atua. Le whaatino aina o lātou tiuta tau ave i le tautuaina o lo watunu. Whawhetai whalapot potonga ese. Lo ngā lulue au le manuia o lo watunu. Whawhetai la wafio. Ia lima tamai tai fo mai. I la lato ngā luenga whai pea. Au le soifua i le tino. O e maua i mai. Ma le ato toa le malos. Whawhetai le ngā luenga. Na matanga luenga leo. Tau singa o le file e mua ma le whenga iai. Ma whawhita au le tupu mai. I tonu o Samoa. Whamalo whawhetai i lawa fio. I matanga aluanga ese. Whapea foi i tonu e kare sia ese le atua. A wale fola ina. O lo fina ngalo mo le manuia. O le tu whale anganga o Samoa. Whawhetai atunu alo lofa mai. Ma wai se wheso sani au wale atina ina o si o mātou atunu. Whawhetai o mātou tangata tau mamau mai. I atunu e mamau. Lo whapea na anga lelei mai le atua i o mātou ainga. E kale sia. Whapea foi inu.
Whawhetai lo walofa le atua, i le whenga iei foi, whai aonga malanatu ngā luenga ao atu. A wale manuia o tupulanga mo atai ao Samoa. Vi ia la wa fia o le atua, o na o whaiwalo whilima ese. O lo puno wa iai tangata taito tasi lamai. E o lava i tutonu e whainga anu, i le pule alima whai pule, whale tua matausi. Sa haoma au manga. I le lato foi, matawhai oi o lo tau aveina. A wale manuia sa moa moa taia. Si siri le matou whawhatai tama. Ono lo walo pelo Yesu Keriso. Le whaarutanga na saunia na fio mai ai le lalolangi. Sei whaola le tangata angasana. Awa mātou whātu ese, o mātou whamawalalo, lo mātou atua. Wai sila fia lava, o mātou lava se atunu. E tumu isa se, ma whale e tonu. O mātou se atunu, e o ese so mai lau fia. O mātou foia se atunu le atua, o mātou soli pea, au tū lafon. Lowa lofa le atua e le mawai. Awa mātou tari atu, i a mionga wa le tu sai ma lau finanga. Lowa lofa tausi mai ai mātou. E pangarawa lea le atua, wa whapea no mātou furi tua i lau fio. Mawa le tu sa lo wanga le mai. Malo mātou tari atu i ati oi. I mātou se pē i mā whauwhaunga o mātou lot. Mātou se pē le whaatinoina o mātou tiute. O mātou vai foi le ola whale anganga le atua. O le atoa foi mātou. I lo mātou tofi le atua wa e tofi ai mātou. Le ngata i tonu o lo watunu. Ai ale kalesia. To tonu foi o nuu maainga o fale whainga aluenga. O levi ia lawa fio i o mātou tangata. Ua whātai alunga lava le atua la mātou au nanga. Wa fia foi o mātou usua tangata. Ono ni o mātou wa mio maanga. O le atangi ai le alofa. O mātou wola foi. Te tui ai, paftau whaaleanga. O tāpe ape foi o mātou ainga. O tāpe ape foi o mātou whanau. Ona o mātou o taita. Ina wau noa lava ma le manatu atu. Ma whai alau fina ngalo ni a mātou whai unga. Awa whai lava e tusa, ma so mātou poto, ma so mātou iloa. Pamangalo i mātou lo mātou tu. Pamangalo lo watunu. Pamangalo mātou tangata. Awa mātou talo i lo walofa tu noa le atua. E lima taita ina ai Samoa. Awala na savalinga. Male anga iatu le lumana. Mātou pulu nau i lo wanganga pa ia. E musuia o mātou loto. Ina ia mātou au auna le atua ma le mata. E whai alo finangalo e tusa ma le musunga lo wangang pa ia. Ai awa lava o mātou lo. Pamanuia i o mātou taitai whaare malo. I lo lātou puno wa iai. E tautua mātai Samoa mo se manuia a taia. Tele fili ma fita. Ai whamoe moe lo wanganga te fesoso ai. Ia toa maali ai. Ia toa maali ai le whaulaunga Samoa. Whamanuia foi au taitai la tunu. I so se whala potpotonga. Ia iai pēr le taitai inga mana o lo wanganga pa ia. Mātou te taitai ai e tusa malo fina ngalo. Ia manuia Samoa mo ataia.
Whamanuia e kale sia ese i to tonu Samoa. A o puno wa iai. I le fola ina ma le tala ina o lau tala lele. Ia maua nia ngā se tele. Ma ia tupu maola la ngā luenga le tua. E ala i whaatasi mai o lo ngāng pai. Whamanuia la wa fio. I matanga luenga ese mwhalapa putonga tu maot. Au whenga iei fo i latou. Ma latou whaiwa alo filima. Au wā Samoa mo ataia. Alo whangia e o lo whata o toria. I whale mai ona o mai ese ai mese fo i to tonu a inga i maota malawa. A pe nana e anga lele yatu i tonga fitinga. E ala tuai lo wanga lele i le atua. Alo whangia foi o matua i mapu i whangalele. Ai meso i latou lo whenga iai. I le tausinga. O i latou i le ao maripo. I ala tuai lo wanga lele. E mau ai le malosi whafauina. Whamanuia Samoa i whi au matiute. O whenga iai le atua. Tau tolo aina i mātou uma mo loa nganga pa ia. Whamanuia fo i mālo tele. O lo whapea na hanga le rei mai i mātou. Mātou mana tua le atua. O mātou uso tua whawhine matua ngani. Ta māma tina mātua i Niu Kalatonia. Alofangia, le tau atina ina, ma le tau mawhainga, o nei tangata ka nati. E atia e lo lato malo. Le fia maua, o se lato malo tu tau tas. Se lato malo sa loto, mai puleanga sa wa, a malo te tele, o malo le lalolangi ua iai le malos. Ai e alofangia lo lato nofo mafati. Ia tu mau pea lo lato fato tua. Ma tu mau pea lo lato te tonu ia te oe o le atua o le ola. O le atua o le malosi. Sau se tae ao ma se aso. Tau nuu le wha moe moe e vi ia ai la wafio. Alofangia foi malo losia le lalolangi. Ma lato puleanga le atua. Ina ia pule ma le alofa. Ia pule tu sama le fina ngalo la wafio. Ia maua le fia. O tangata anu le atua ma tangata o le lalolangi. Ia one i ola polonga tangata. Ona o le malosi o le pule sawa. Aia whaafoe le musunga lo wanganga pa ia. Amana ia nai tangata mafatia. Mana i tangata vai. Se taimi mātou whalongolongo le atua, iau a fionga pa ia. La unga oe ai mātou whalongolongo. O a mātou te talo ia. Whātase i te talo i loto o tangata lava ia wa e sira fia le atua. Mātou wofo i nātu, e whaia pe iai lau lava fina ngalo. Ai aua lava, loso mātou whātau ana. E ala lava ia Jesu ke riso lo mātou ri whaola, la mātou te talo. Amen. O le pese se lau pas fulma le ono. O la tatu pese ai. Se lau pas fulu ono le pese.
O le launga i le sofa mamalu a le atua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Amen. O le amaua le matua, le tusin tātou whaitawina, mai le whengainga tuai. E soto, o lana mataupe sefulu ma le lima. Ai fia whanga aina le whai upu mua mua. O na pepesa i lea o Mose, ma le whanaunga Israelu le nei pesa i le atua. Wa lato whai ane u whapea. O te pesa i le ali, a wāua matua manu malo o ia. O le solo whanua a toa male na tete ai. Ue a lafo aina i le sami. O le autu o le nei aso, i le tusi whaitau aso le kāresia e whakasa. Manu malo i le sami ula ula. Manu malo i le sami ula ula. Victory at the Red Sea. O le ulua i pese le nei, o whātunga pese ale au e pelu. O whamawina i tutonu ale tuspaia. Na whatuina e Mose le tama na toa e le atua mai le vai. Ma pe pese ai se la e luma.
ina ua whaolaina le nu, i le sami ula, mai le turi loanga a Farao ina ia fasiotia. Ma ua whai eile nei pese ma nganu o Israel. So se mea e whaolaina ai, ma lawea ina ai la tau e le atua mai 5 o ona fili. E usu le pese. O le pese, o le manu malo, o lo lato atua, mai atua wha pau o nu ese. O le anganga tonu, ma le anga atu o le pese le nei, na pe pese ai Israel. O le vi inga, o le atua sirisiri ese. Sei whawheteia lona suafa. Ma whamanu ina, lona mana la vea. E le ai se isi atua, e whatu salia lona manos. E tu mau, lona a la vea. Mo Israelu i le lumanai. Ai lava o se, taunu unga le leile nei, o le pule ao a le atua. Na ia wha aina ai le loto Farao. Sei wha tepa ai kupito wha pau ma Farao. I le mana siri ese o le atua o Israelu. E au ina atu e le atua mo se ia Farao. E tu mai le nu se o ese mai ai kupito. Ai wha le loto Farao. E se fulu mala te tele lau. Na tai ai ele au malosi Farao mai kupito. Aina tau alunga, i le fasiotia o ulu matua uma ai kupito. O tangata, a toa mamanu, ma atua whapau ai kupito. Fatua i oe lau Farao, e tu ina atu i Israelu e o. Ina wato tele tangata lo nanu, wataia ele atua, ma feoti. Peita, na toi whama a in foi ele atua, le loto Farao. Le ana turi loa tuai, Israelu e kariota, ma e te tie ai. O solo whanua, ma e na te tie ai. Turi loa sei whao. Sei whao le oti, i le nua le atua. Wa manatu Farao. E se sela wala wa fili a Mose e ui ai Israel. Walu ma fale le sami ula. E tua fale i kariota ma solo whanua a Farao. A o sa i ringo le manu malo. E maua mai ala whaingata. O le luma nai fo elo i le manu malo. O ala ia le atua. E mauai. Wa mui le nu. Le taita inga Mose. Ana mato no nofo ai kupito. E le leo la tu whanua. E tanu ai mato. A o lea la a mato feoti le sami. Mato feoti le mtawhanga. E aina ai o mato tino e manu whirele. Le mui lea Israelu. E whaolinga mai. Wale anga le taitainga. Se le whaaiunga. A le vaivainga ta tele alea tangata. O le ola mui. O le musu e whetai ai ma whaingata. A le mui o Israelu. Wai loa ina le maua lalo. Le maua lalo le lato wala whaatotua. I le atua manu malo. Wai loa i fuelo lato tau mamao. O le iloa lo lato atua lewa taitaina i lato. E le ngata la sei wha tepa Farao. Mai kupito i le siri ese o le atua o Israel. Au whapena foi. O na wha tepa Israelu. I le matau tia lo lato atua. Lea lo taitaina i lato. Ina ia ola matari tonu wha tua iai. He te laile atua ia Mose,
fai atu i le whanaunga Israelu. O pe iluma. A ngai pe iluma. O atu pe iluma. A o oe. Whaaloa loa lo toto i le sami ula ula. Ona walu aina leo le sami. Ai sāwa wari Israelu i le isi tu. Mele tara ina wataunu Israelu i le isi tu i le lau ele matutu. Toi whaaloa loa e moselo na toto i lunga le sami. O lo turi loa mai e kariota ma solo whanua wharao. Ua foi le sua sami, ua ufitia ai kariota, ma au na tia i solo whanua. O le tu taua uma wharao, ua male lemo uma le sami, ua le ai seisi e toi ola. Ua whaola ina Israelu e lo lato watua. O le whaolatanga na whaitoa tasi e le atua e lawe ai le nofo polonga ai puleanga ai kupito. Le whaolatanga na whaitoa tasi e le atua mo oe Samoa e lawe ai mai ai oe a walo wa ngai atu i le lumanai. Le halawa pe pese ai nei Israelu i le pese o le manu malo. O le manu malo i le sami ula ula. E whawa aenga te tele o le nei pese. E whawa te tau le manu malo o le atua o Israelu. E ala ila na whaoltanga. Mua mua. O le atua o se toa malos. Ua lafo aina e le toa malosi solo whanua maena tie ai. I le sami ula ula. O le alii, o lou malosia, ma lou o la tanga. O le atua, o lou tama, o te vivi ia teia. O le alii, o lou malua papaia. O sa afia finga ia, a Israelu lo lato watua. O le toa malosi, i taua ma whewaiwa e inga, na whaola ina ai lato ai lima o wharao. Samoai, e le tau mate ina, e tele taua, e whia ngai ma oe i le nei vai tau o le tausang. O taua i le tino, ma fau ma le anganga. O taua i lau whainga malo, o taua i le kalesia, o taua i totonu o nuu maainga. Ai a au tātou male tua o le toa malos. E peo na pepese ai Israel. O ai ese whaasanga tau mai. O ai ese whaasanga tau mai ia Samoa. Whaalongo mausitai i le atua o le toa malosi. Ona e manu malolea i taua whainga tā o le neolanga. Lona lua. Lafo tu ina e le atua le tangata e loto maa. Whai mai le upo le pese a Mose. O lou a ao tau matau. E nuti pala ina ai le uaita mai. O le tele o lou malos. Wa le petia ai e. Wa tuli mai ia te oe. Samoai. O le whama aina, o le loto wharao, i le finangalo o le atua. Na le petia ai, ma wha umatia ai, i ona tangata, i le sami ula ula. E uvale le tangata e loto maa i le atua. O le ola wha taute i le pule au awa le atua. E lafo tuina, ma wha aluma ina. O le ola loto maa i to tonu o pulenga anu, e kalesia o ainga, e lafo tuina e le atua. Lona tolu. E le aise atua e tusa ma le atua o Israel.
o vi ingana ua maalie i pesenga a Israelu. Ole ali o ai ese ua tusama oe i le vao atua. O ai ese tusama oe o le sili o na paia. O le e matautia i vi inga. Awa o ai e i le langi e wha tusalia le ali. O ai so le whanau e malolosi e tusama le atua. Le atua le na wha umatia atua wha pau ai kupito. Le atua le o Samoa. Samoa e wa tele atua wha pau wa tatou tapai ai. A o lo wha vai le atua Samoa. O le wha pongai fo i le o le tele wha fita auli wa wha lave onga male matautia wa tutupu mai. Ona wa pulea ma whaoa e atua wha pau. Le mafau o le tino ma le anganga. Awane i whaoa e atua wha pau le pulea o awa le atua. Awane o tatou whaoa le mamalu o le atua. Awa foi nei whaoa e atua wha pau le whaavai o Samoa. Whaavai le atua Samoa. Malona whalongo mausitai le finangalo le atua. E whaile ali matupu e whavavau lava. O le tauti nonga lea whaatu o tua o Israelu. Wa maua ai Israelu le manu malo mai pule anga sawa ai kupito. Samoa, whalongo mausitai i le finangalo le atua. O na manuia lea o lau whainga malo. O na manuia lea o lo watunu. O na manuia lea e kalesia. O ainga manu ma whanau. O tele leo o ne yaso. O lato whaoa le pule au awa le atua. Wa vea le poto ma le atamai. Wa le whaalongo ai i le atua. Wa vea foi tulanga atofi ma walulunga. O tatou le whaia ai le finangalo le atua. O le pese o le manu malo. Pe ona pe pese ai Mose ma Israelu. O le vi inga i le atua. Ona o lana whaolotanga. Whaola ina mai polonga i puleanga sawa. E whapena le whaolotanga na saunia e le atua e ala ilona alo Yesu Keriso. Whaolatanga le lalolangi ma le au kerisiano mai pulenga sawa. O lona maliu le sa taulo ma le tunga mau ai toi tu manu malo. O le whaolatanga mo le lalolangi atoa. Whaola ina mai le polonga i le angasala. O le whaolatanga o le mea alofa fo ai foi na mai e le atua. Na fai to tasi e le atua. Na fai le alofa tu no le atua. Na fai ai lana pule ao. Pese o le manu malo mai le tunga mau. E pe pese ai lau keisiano i le pese fou. E pei o le pese a Mose ma Israel. Pai mai le pese e lima sutas, o le tusi pese a le whakasa. Sa auni ia le pese fou. Ua toe tu mai Yesu, ua malo le tunga mau. I le toe maliu ia. I oe Samoa. Fia te pese i le pese fou. O le manu malo o Yesu mai le tunga mau. A wawa whaola inai o tātou wanganga. Fia e pese mo le atua. E ala i lau soifua mo lo wola. I alua o ngā e vi ia ai le manu malo Keriso.
mai le satau. Wa ona vi ingana e whaolaina ai tātou e ala ngā luenga au au. Le soifua tautua a tiai mau auna ia manuia Samoa ma maua i pēr le manu malo e a ngai ai pēr iluma. O wae malima o pese leo te tele ia e whaatino ai le tautua ma lau aunanga. O au ngā luenga, o au upu matala, o pese au pito leo te tele ia o le tala lileia le atua. O au whaatino, ma o au ma o se sia mo Samoa, mo nuu ma inga o whanau ma le tala lileia le atua. O pese nao le manu malo, e pe pese ai lau kerisiano whaolaina. Ai awane ngalo Samoa, e iai sami ula ula. O ngā sami e whainga tā o na sopo ia. Nā o le atua lawa, e ma whai ai o na tātou sopo ia. Ma ngai ai pēr ilunga, la tātou wholanga. Ke te lai le atua ia Mose, whaloa loa lo toto. Lo whātua tua Samoa, e ma whai ai mea whainga tā uma. Ua tele a whātunga i nei asu. O le tau whai, o le tau whaleanga, o le tusi lima. Saua aina o tinama whanau. E a fua mai whea. E a fua mai le loto maa. Ma le whātau te le finangalo o le atua. Wa le whalongo i le finangalo o le atua. A wao tātou whanau. A wao tātou ainga. O tātou numa e kālesia. E vivi ma tā puai i le atua. E ala i le pese o le manu malo. O pese ma vi inga. E whawhetai ai le alofa tū noa le atua. E whanene ma vivi ai i le pule au au le atua. E tau tino ai lo tātou whātua tua. Ia au alofa le atua. Samoa e. A au tātou ma le atua. Wai ese whaasanga tau mai. Manuia whiau mga aluenga. Whapea le whenga eo whanau ia onga. I le nei vai asu. Ono Yesu. Amen. O le pese lima sutas. Pese o le manu malo. O le tātou pese ai. Sa
talo whamanuia. Tu mamaya i lunga Samoa, ma le lalolangi atoa. Le manuia, ma le file mua oe le atua lo mātou tama. Le alofa sisi leso Yesu Keriso, lo mātou li ma le whaola. Le mafutanga fai pea, ma lo lava anganga pa ia. A mata aku nei, te oe le whawawau lava.